fragment z Ewangelii Janowej. Jezus powiedział do Żydów, którzy Mu uwierzyli: jeżeli trwacie w nauce mojej, jesteście prawdziwie moimi uczniami, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli Mu: jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakże Ty możesz mówić: wolni będziecie? Odpowiedział im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. Temat wolności jest zawsze czymś delikatnym dla nas ludzi. Nie znosimy, kiedy ktoś nas ogranicza. Mówimy, że nas zniewala. Nie lubimy, kiedy ktoś zabiera nam możliwość decydowania o naszym życiu. A obok tego bardzo niedojrzale też postrzegamy naszą wolność. Nieraz myślimy, ludzie młodzi, jestem niewolnikiem szkoły. Nieraz myślimy, patrząc na nasze życie domowe, jestem niewolnikiem rodzinnych relacji. Patrząc na naszą pracę, mówimy, jestem niewolnikiem aktywności zawodowej, czy też jestem niewolnikiem różnych innych obowiązków, konieczności życiowych. Tymczasem nasza wolność albo nasze zniewolenia nie tyle leżą w zewnętrznych uwarunkowaniach, co raczej leżą w nas samych. Nasza wewnętrzna przejrzystość, serce chętne do niesienia miłości, dodawania siebie, to prawdziwa wolność, to życie w promieniach Bożej łaski, w tej lekkości dawania siebie. Maryja jest wolna w swych decyzjach, kiedy mówi Bogu tak. Stopiona jest sercem z Bożymi planami, z Bożą wolą. Ona naprawdę żyje, kiedy właśnie żyje dla Boga. Jest pełna zapału, radości, czysta, wewnętrznie piękna. Jej pieśń uwielbienia Boga, to magnifikat, to wielbi dusza moja Pana, ukazuje w całej pełni jej serce. Serce wolne, radosne w byciu dla Boga. Prośmy, rozważając dzisiaj nasz różaniec, o serca szczere przed Panem, o serca wolne od grzechu ciężkiego. Prośmy o łaskę życia bez grzechu, o trwanie w łasce uświęcającej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi.
godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia. Pomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.